Bienvenidos al canal de la señorita Alba. ¡Hola, amigos! Soy la señorita Alba. Y mirad, estamos en el bosque. Y hay muchos árboles, hojas y... ¿Oís eso? Parecen... ¡No! ¡Oh, oh! ¡Ay! ¡Fuera! ¡Son mosquitos! ¡Y hay muchísimos! Ay, ay, un mosquito me picó en la mano, ¡qué dolor! Zumba, zumba, va por aquí. Cuidado, cuidado, te va a seguir. Zum, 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 zum. Los mosquitos hacen zum, zum, zum. Zum, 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 zum. ¡Corre, corre, o te pican a ti! En la tienda de campaña están los mosquitos, no paran de volar. Con repelente me voy a rociar y de este zumbido me voy a salvar. Zum, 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 zum. Los mosquitos hacen zum, zum, zum. Zum, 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 zum. ¡Corre, corre, o te pican a ti! Si uno me pica no me enfadaré, con un poco de crema lo calmaré. Pero por si acaso me voy a tapar, con mi saco de dormir me voy a quedar. Zum, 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 zum. Los mosquitos hacen zum, zum, zum. Zum, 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 zum. ¡Corre, corre, o te pican a ti! Los mosquitos ya se van, bajo las estrellas voy a descansar. ¡Ay, ay, ay! ¿Pero cómo pican estos mosquitos? Pero no os preocupéis, amigos, porque tengo la solución. ¡Mirad! Voy a ponerme un poco de spray. ¡Fiu! Y ahora voy a taparme con la manta, así no me pican. ¿Cómo? Es verdad, pero qué buena pregunta, amigos. Si ya nos han picado, como a mí, podemos ponernos un poco de crema. ¡Qué bien! ¡Mucho mejor! Y ahora a seguir jugando. ¿Oís eso? ¡Es un mosquito! Ya sé, cada vez que oigamos el mosquito, damos palmas. ¡Venga! ¡Te pillé! ¡Otra vez! ¡Bien! ¡Genial! ¡Oh, oh! ¡Lo tengo en la cabeza! ¡Y ahora la nariz! ¡Ay! ¡Achú! ¡Me hace cosquillas! ¡Pero qué mosquito tan travieso! Amigos, ayudadme a buscar un sitio para montar nuestra tienda de campaña. Venga. Es verdad, tenéis razón. Este es perfecto. Mirad.
¿Sabéis qué tengo aquí? Es una tienda mágica. Así que no hay que montarla, solo hay que lanzarla al aire. ¡Mirad! ¡Guau! ¡Eso sí que es magia, amigos! ¡Vamos a entrar! 1, 2, 3. ¡Guau! Venga, venid conmigo. Ahora que se hace de noche, vamos a jugar con la linterna. ¡Mirad! Es un caminito de luz. Vamos a seguirlo. ¡Guau! Es un grillo. ¡Grillo! Y hace cric, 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 cric. ¿Oís eso? ¡Hola, señor búho! Amigos, vamos a hacer juntos el sonido del búho. ¡No os oigo! ¡Muy bien! Y ahora voy a jugar a hacer sombras. Venga, ayudadme. Vamos a hacer un conejito. Mirad. Con nuestros deditos los ponemos en nuestra cabeza. Y ahora los movemos. ¡Qué guay! ¡Somos conejitos! ¡Y mirad la sombra! ¡Qué divertido! Ahora vamos a hacer ¡un corazón! ¡Mirad! ¡Qué guay el corazón! ¡Me encanta! ¿Cuál podríamos hacer ahora? ¡Una estrella! ¡Una estrella! ¡Venga! ¡Guau! ¡Mirad la estrella! ¡Qué divertido, amigos! ¡Muy bien! Amigos, ahora vamos a aprender algunas palabras. Venga. Árbol. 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 Piedra. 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 Grillo. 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 Flor. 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 Mariposa. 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 Tienda. Tienda.
Tienda. Hoja. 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 Mosquito. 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 Muy bien, amigos, pero qué bien lo habéis hecho. Ya sabéis, más palabras. Amigos, qué día tan divertido hemos pasado juntos. Mirad. Se acerca la noche y en el cielo hay muchas estrellas. Podéis decir estrellas. Estrellas. Muy bien. Voy a coger una estrella. ¡Zas! Os la regalo, amigos. Es para vosotros. Voy a coger otra. Y la voy a guardar en mi tarro de estrellas. ¡Qué bien! Amigos, ahora vamos a relajarnos. Venga, vamos a taparnos y a cerrar nuestros ojitos. ¿Los tenéis cerrados? Y ahora vamos a respirar. ¿Oís eso? El bosque también descansa. Muy bien, amigos. Y ahora les vamos a mandar un beso a las estrellas. Venga. ¡Qué bien! Amigos, muchas gracias por haberme acompañado en esta gran aventura. Ha sido muy divertido y habéis aprendido muchas cosas. Así que os mando un beso muy grande. ¡Ay! ¡Otra vez! ¡Un mosquito! ¡Au! Y nos vemos pronto. ¡Adiós! Y ya es tiempo de despedirnos, amigos. ¡Hasta pronto! Pero, señorita Alba, ¿no te olvidaste algo? ¡Ah! Tenéis razón. Por poco se me olvida. 1, 2, 3 y 4. Hasta otra, amiguitos. Os saludo con mis manos. Un abrazo fuerte os doy y un besito que dice adiós. Hasta tus mejillas llegó porque sopló como el viento. Aprendimos con la mejor, carcajadas a mogollón. Hemos jugado un montón. Señor Alba, te queremos. ¿Cómo? Señor Alba, te queremos. Sí. Señor Alba, te queremos. Nos vemos súper pronto. La señorita Alba.